Begitu. Kata gua tuh. Lalu bagaimana abang ceboknya? Enggak, enggak tahu. Lu belum Biar orang belum sini pernah pada ngeliat tahu kan? bang, orang sini contohin, tahu. Contohin. Abang contoh bukan? 1003. Bapak-bapak, ibu-ibu, perlu Iya. dicontohkan ini. Biar gua tetangga enggak pernah lihat. Coba Min, gua pengen lihat Min. Jangan adu par. Coba lah. Orang sini kita nggak tanya, Min. Iya. Masa iya kata si Min ada yang ngebokin? Mungkin nggak Hah? mau. Oh. Malu San. Pernah niat. Malu Mar. Taruh gua ge jadi pembantu lu Ah, kalau lu nyebokin lu. pernah cebok kali. Iya loh. Begitu kali ya. Iya. Iya. Lu cebok begon. Nah, kali dikasih-kasih begitu. Oh. Iya. Oh. Nih, coba nyendok air nih. Airnya disendok. Sendok. Airnya disendok tuh. Tuh, udah sendok tuh. Habis sendok. Lah Nah, itu nah, arahnya nyampe. Ayo. Kok begini tuh. Nggak nyampe. Begini arah nyampe. Nggak Orang Kau giling gua Par. Kau giling gua. Iya, ogah. San. Bung. Mar. Apa lu teman akrab sama gua bertiga? Akrab gemin lebah begitu malah. Teman saya hidup semati, lu mati gua hidup. Lah, Adil. gua mati lu mati. Kalau gua mati lu mati bangke siapa yang ngubur bego? Iya bener Pak, bener Iya. kata dia. Ya taruh gimana hidup yang gotong bagaimana gotong? Gotong bang. Eh, sendok. Sendok. Oh, gayung. Gayungnya. Terus oh sampai lagi. Eh, Ya. Serok. Iya. Batok gua taro, Taruh. pantat gua celupin. Lah jorok amat. Iya. Itu bersih itu. Apa yang ketunggak? Banyak kenyal. Barangnya kegencet. Sampai era ketunggak. Telur pecah. Ini mah beneran sob. Abong Min. Bikin kenyal. Coba Min, coba. Ah, ora dah, ora. Ora. Lu mah nyiksa si ah. Saya masih tinggi. Oh, tai totok. Hah? TikTok. Ayo TikTok coba ayo. Coba San. Saya masih tinggi. Ais. Dijamin masih tinggi. Bang Lemin bisa Ayo, ayo, ayo. Coba, berani. Saya masih tinggi. Iya, enak. Dijamin masih tung-tung. Tadi Ah, bego begitu ya. Lah jadi gua bilang, Orangnya tiba-tiba ngena konyol banget tuh lah. Eh, Kamu jangan tadi nih, gitu, Bang. nih lihat nih, nih. Kamu yang enak nih dengerin nih. Ragain San. Saya masih tinggi, enak tuh. Nih. Dijamin masih tinggi. Eh, Pak Dani, saya masih tinggi. Nah, lu. Lah itu ngapain sih bocah? Lah, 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 lah ada kayak ayam mengerang. Iya. Saya masih ting ting. Ngapa? Enakan. Begini Ngapa apa, Bang? giliran dia mah udah kayak layangan Nih, putus nih ya? bang, nih liatin. Saya masih ting ting. Tuh begitu pantatnya. Eh, eh. Ayo. Ayo Min, ayo Min. Masih gajah. Dijamin masih ting ting. Rasanya besok tenda panggung Lagi, lagi. bunting sini bang. Saya masih tung. Ya bengek. Abang mau joget emang? Lah banyak lagu saya mah. Lah gua joget. Iya. Gua mau joget. Eh, apa gua mau hiburan? joget. Mau joget bertiga. Hiburan? Ya. Ya udah berempat. Joget. Ayo abang joget. Ya. Iya. Lagunya enak. Nih, dong dulu. Nih kita hibur orang sini, orang kampung Padurenan. Iya, biar dimula-mulain dulu. Iya, iya. Nih Bapak Agus. Bapak Agus, saya aja. Tenang, pokoknya Bang Limin asal ngibing. Biarin katanya orang sepotong Bang Limin bisa salto. Oh iya. Iya, Salto bisa dia. ngibing. Bisa lompat ke atas panggung. Bisa masuk ke dalam tanah. Sama gua leluwe. Parah lah ini mah. Mas, Parah banget. orang sini mah Rora. Royal. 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 Emang kalau mulut monyong mah begitu emang kalau ngomong ribet ada Di kampung Pedurenan Poncol. Iya. Padurenan Poncol. Tenang di sini. Bager orang sini mah bang. Gua baru ketemu sama orang tua gua, orang tua angkat gua. Siapa? Bapak Jamsur. Eh. Tuh, tadi di belakang gua ketemu. Bukan. Bapak Jamsur tadi ya. Bapak Jamsur. Alhamdulillah kita dipanjangin umur. Udah lama. Ketemu, iya. Baru ketemu lagi bang. ya? Berapa ratus tahun? Eh, emang umur abang berapa? Sampai ratusan tahun. 35. 35 double. Iya. Gua mau mikirin ya. Iya. Gua kalau udah tua bongkok begitu ya. Iya. Kalau Lah, kalau Limin, Limin. kalau udah tua bongkoknya bagaimana, Min? Gitu. Dia mah kagak bongkok. Abang mah kagak ada tuanya, Bang. Tahu-taunya busuk, be. Emang gua saus. Lah kalau orang-orang pada melengkung begini. Ya, oke. Ya, Para hadirin. kita hibur. Tenang orang Ya, sini. bersama yaitu Topeng Singasari, Bapak Acim Grup. Ya, empat bersama saya. Lengkap bagi nama lu empat. Ya, tiga setuju. Iya, setunclok begitu. Ya, empat. Jangan setuju atuh. Jangan setunclok, jelek banget. Pakai tai ayam setunclok. Lu joget apa ngibing lu? Ah, joget. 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 Lu nyanyi. Iya. Bukan yang ngibing bukan. Ya. Ayo. Kita hiburan ya. Ya. Iya. Bapak Hajat mah baker dia mah tadi ngawennya botakan mulu kon. Ya, iya. Yang palanya lesna. Oh, 50.000. Palanya lesna. Ya, 50.000. Palanya botak. Sayang aja tidak botak. Ayo nyanyi empe ya. Ayo. Iya. Ayo hiburan ya, Bang. Ya buat Ayo. Bapak Agus. Ah, tenang jangan kemana-mana. Masih di umur. Ah, buat Agus. Telah kembali padamu kasih. Setelah lama tertinggal pergi. Buat Bapak Agus. Buat para penonton, Nanti kemana Iya. Iya, buat abang-abang kita di situ toh. Iya. Oh, ada yang warisin tenang. Segala-galanya. Segala-galanya. Oh, tiada pikir ini segala-galanya. Ya, Bapak Ibu Siti buat aja. Toh, min, min. Atur nuhun buat si Teteh. Ya, iya. Mari, mari. Kumpulkan. Mana teh kasih? Buat Teh Kosi, mana Teh Kosi? Eh, buat Bang Mandor. Makasih. Atur nuhun. Coba teh kasih. Banyak-banyak terima kasih. Amin. Makasih. Ayo, ayo, ayo. Gini nih. Rindu bagaimana kau mengasihi ketika ku Oh shit. Ku telah kembali padamu kasih. Telah lama ku menanti aku kasih. Setelah lama ditinggal pergi. Segala-galanya. Bapak Agus saya Banyak-banyak terima kasih loh. Sama Siti.